TV. Ibwega sana mutegeri wa Weru TV, niuntu bwa kwithirwa ukigwatanira bautu kiri mubango jwetu wa Riumari. Mbitwa Purity Nguta, na ntuku ya narua we turiariria mantu jena gaci ni uma. Mukuru narua kinda gutu uthikire mantu jaja, niuntu mama digital twi nawe aja nikenda akomba kwithirwa agigutaara ukamenya keke. Anga onto ng'ina ong'ania ntuku ii mukimo juti gwikirwa chumbi ekung'ana. Ibona. Anga onto ntikuinyirua riitho ja tene. Niuntu bona. Nandi agakwira imbi. Ethirwa ugikinda gutu proper, umenye ni imbi. Ai, inya tu tukimenya iro. Ndona riitho ritikwinywa ndere, ningi gwa jirani, aya. Kwou kwina untu atikuthithia athithagia. Kwou kwina kwaria ukwaria gutikureta. Utiumenyera, baba, uria uramenyaira. O uria wang'ang'ene gukindana nani kenda twendana, niu ubati kwithirwa bado uking'ang'ana. Kenda inya tu tutiguri, tugia nini motisha ya kugurwa. Karibu sana mama. Bwega sana Purity. Nitukwenda kuigua, yani marriage can work. Ii. Indi nandi twona it is not working, ni tukugia ugua. Ima butigia wiru. Uti wiru buria au turiuga, "Ai, uni ntikwenda stress." Ii. Nontu ja uni ntienda ikwona muntu tukwiganua nwe tuguchetha. Ti nontu eti nandi, ai, aningi nuthiragia michetho, eje uchethere kuuma nkikugura. Niki riria nkwachiria ci utieja serious? Murume na ukimpenda, murume inya ntaiji riria wi serious na uti serious, kinya twerana, twi serious nandi, twari, wi serious? Ii. Na bukara inya igwitikania. Indi untu bwa matinda kwingia. Ii. Nandi nontu turariria mantu ja wendo, ki mwekuru kunyihia wendo ki mukuru. Ka mukuru amenye imbi igutuma wendo bunyia. Ii. Mam, kethia mutegeri. Bwega sana Purity. Ii. Muga mutegeri wetu, ibwega nontu bwa ucemania Jumatano ingi inthongi, iria Mwathani atwenderete twinthe. Karibu sana. Yes. Mam, ingwitikia nwagiri. Nthongi nontu bwa Mwathani. Amen. Ii. Nandi mwekuru tuju. Ii. Uria arendete mukuru eshuti aria. Abo kwinama. Ii. Abo kwinama. Imbi ikwinika. Na imbi ikwinika. Na umenye, bukenama mantu atibuja. Uria gitanda giatandikagwa, gititandikwa u. Uria irio uraigagua, nwije kintu nkirite ni irio. Irio ibiaragia. No withirwa wi mwekuru na ukaruga irio na biina cema mono kiri batu, indi ki mukuru oku bitina cema, niuntu kwi u bikuuga. Kwou, uria birarugagwa bitikiri time kwi u mboka andu inya cigitawa ciakara o cia mwa, ukauga. Uni nengerwe mboka andu agichao chauri ciaku. Ukanengerwa ugaita mbira wengwa na gichiu. Iu yo ni shauri yakwa, kembe ohu. Thaa ii, nandi inya uria twachaura njugu, tukari nthi amwe, tiu tuchaura. Uria twina rwimbo rwa kiro, twithandura mpempe nkunia imwe gwo, uti nteto ja iu, mwekuru arita rikone akaithithiria mantu jawe, agwikira into ucio. Imbi ina thina iri. Bwega sana Purity. Nkuruki nontu bwa kwona kwagirite twaririe topic iji nontu ni thairwa ina gitumi mono kiri nja cietu. Mono. Twire mutegeri wetu ugoro bwa narua, wendo ibwitaa na mbere kunyia thaa iria butikurimirwa. Wendo bunyiaga kana burimairwa i mukuru na mwekuru, bwinthe ka bwitaa mbere kurimira nikenda bukomba kuritini wendo bwenu o uria burakari kuuma kiambiriria. Kwou nandi thaa iria ukambiria kwona ati ugwe wi mukuru nura provide for the family, lakini nandi kinya kuria kungwa i thina. Haya, nontu wambiririe kugita uria kucireki, mwekuru woku atiamenya imbi ituma wambiria gucireki. Utikunenkanira kinya mbeca cia kugura bia kuruga. Mwekuru airia raisi nani nuciitire, uti bio uratiga. Heke, imbi ina thina. Mwekuru watiga nja, mwekuru aina twana. Mwekuru nakwenda kunindi kuruga lunch, uti bia kuruga. Ugoro nukwirigira ugwe withira irio birugi, guti bio, imbi ikagiria Kweri uu wendo bunyia. Wendo bugeeta bwinyia o mpara, o mpara, o mpara, thaa iria ugatega wone, ugu uria uranenkanaira kantu ga kugura bia kuruga, utikunenkanira. Yaani utikumba u provide. Mbuga pengine ko uti ngugine, mbuga pengine ko ukwona mbeca ukanyua nchobi, mbuga pengine ko ukwona mbeca ugatumira na bangi. Ugwe njeku nuurirue niu. Imbi ikagiria kweri wendo buria burari ubunyia. Kiu kimwe kiria gigatuma wendo buria bwita na mbere kunyia. Bwa jairi, kwithirwa ndene ya nja iji butina gukira kwa Murungu. Ikeja kwithirwa nja yaku gutina ukiri bwa Murungu ndene yenu bubairi, then wendo buria bugeeta na mbere kunyia, nontu utuo cienu ugukira Murungu. Kethira i mukuru, utiukira Murungu, nontu nandi wethirwa utiukira Murungu, menya ukathithagia mantu nja uria ukwenda. Utuo ukaigagua wikira. Igita rionthe ukaigagua ugwe wi free. Ii. Ugwe njambe muntu waroga ukira rukiri uciitira inya kiuthine ri, ko kuuria mbigwe. Mwekuru gwe natigwe nau uu, aitungurumanie, one twana tukurumaga antu. Mwekuru ukija ugoro inya atina bia kuruga nontu biria ukaria bio narugire muthenya. Au wendo bugeeta na mbere bunyiaga o mpara o mpara. Njeje iti inya kioro Purity. Murume, nu ubati gwaka kioro? Wakire nja uti inya kioro? Aja inya uti nyomba njega. Kiki? Nandi ri, nu utegi iguru? No ugwe wi mukuru. Surely, mwekuru nuku expect eta na mbere gukwenda utu, o uria akwendete kuma kiambiriria, wendo bugeta bwinyiaga. Niki? Ugwe igwe ufirite, wi mukuru mwene nja. Ugwe ikio kiongo kia nja. Na kethira nukwigua uritwa kiongo kia nja, ugwe igwe kila kitu. Mwekuru oku imugutetheria, ejite kenda agutetheria ukithithagia mantu. Na agwa aria responsibility cionthe nontu nuguranire, nuciikire nthiguru. Mwekuru oku no wetherie kiongo kia nja. Nimbi nontu ndauga numwetherie kiongo kia nja, niwe ukamenya imbi ikarigwa, niwe ukamenya twana uria tugeta cukuru, niwe ukumenya twana imbi tugekira, na kinya ugwe amenye imbi ugekira. Ukija ugoro, irio bii methene, indi ugwe kinya ciringi utio ikweja nikenda omba kugura gantu ga kuruga. Surely, nukwirigira mwekuru uu enderee gukwenda utu. Wendo buria bugeta bwifunguaga, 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 mwanka muthiene wambirie kuuga ii, mwekuru na nkarire. Imbi ikagiria aukarira, ikeja kwithirwa niwe ugwita ngugi cia kiongo kia nja. Ii? Mwekuru niwe ugwita ageta mujengone. Aka make sure akuthunkuma mbeca, akarigwa. At the end of the day, ukona inya aturite mbau cia gwaka nyomba. At the end of the day, ukona inya niwe winjithirie kioro. Muthiene jwa ntuku ukona niwe wijira bia kuruga. Imbi ikagiria mwekuru gutuika niwe kiongo kia nja. Automatically agaciona ari kiongo. Nontu niki? Ugwe no uremerwe ngugi ciaku. Purity, muntu nabati kujukia responsibility iria iri yagwe. Kethira i mukuru, jukia responsibility eku. Kethira i mwekuru, akajukia responsibility egwe. Thaa iria ugwe ukarungamira, yaani aria ubati, ati wendo buria ugwe butinyia, bugeta bwirimaira bwinthe, mwekuru oku akithithagia ngugi iria abati kuthithia cia mwekuru, nagwe wi mukuru wite na mbere kuthithia ngugi iria iri ciaku. Ya, yo mama. Ii. Ngitaga nkauga tutikwariria muntu uria withiritwe atina ngugi. Ari. Like, menya muntu no abutwe ngugi, ii, muntu nethirwe ngugi ewe iti stable. Ii. Turariria muntu uria uti responsible buru. Ii. Na kinya muntu uti urita ngugi, mbona agita agakama, ii, mbona agita agatwarania gutuira, Atuira. Mbona akithambathambia nyomba. Ikethira mwekuru naetire ngugine. Ugwe no utigwe ukatheratheria nyomba, ii, bukaithania nteto cienu, ima, gukurukira wendo. Nontu wendo bwithaga uthuku. Ii. Eh? Nkagwirua atia ntiendwe? Bwakunika na ithunu. Te wita ugu, ai, na akari. Nchuka au ati mbeca ciakwa nkurita. Ari au nja neterete mbana. Igwe wengwa uguchibisha wi wengwa. Ii. Niuntu bwa kwithirwa igwe wetikiririe kugurwa nuju ni muntu uju ugaita kithunu. Na bukathirwa butina heshima, butikwewa heshima, niuntu kwina uria urabwete heshima akathiria heshima. Na ukona mantu jakithuka mwanya mwanya. Na ntikwenda twithirwa tutigwita break kidogo. Indi ndingienda buru buru kwithirwa nkiuga ati tugicokera, tukethirwa tukiariria mantu jaria jagutuma mwekuru anyia wendo kinya igua kamupango. Wathugania kagwiragua, kana ugikara wi mwira, mukuru, baba okwa kana mami, kana baba okwa agurite ekuru batano. And so, ukomiria. Niketha mam nauga wendo ikumiria kana marriage ikumiria ri, ai, ti bau. Atumbe kwithirwa tugicokera, ukaumagaruka ri, tumbe twa Purity Nguta na Mama Digital, ukaumagaruka. Weru. Iji ni Weru TV. Guys, a minute, babe. Kathu. Yes. Ija. Juu mutu juriku aturugera narua? Mutu juu ndagurite ndukani na aria kaja. Juu jwina kinya mugumu. Ai. Lakini ukamaka. Twakuretera mutu wa Afya Plus. Afya Plus? Juu iju mutu. He, jwina mwanka vitamins na minerals. Andi ndiburugire. Gutikagwe kumwekete tu. Afya Millers Cooperative Society Limited, athondeki ba mitu kathetune getu Meru, nandi bakureterete Afya Plus, mutu jwa nkima jwongeri vitamin na mineral cia kuguna mwiri jwaku, na nkima iri na cama ja buibu. Ikinye ndukene kana supermarket iria iri akui nagwe, wigurire mutu jwa nkima jwa Afya Plus, umathire nja yaku wingiye gikeno. Our Afya, our pride. Ti kabagara. Thina ni mutu. Thina ni mutu. Nakorwo ti kabagara, ona kabothoni ucio ugikue. Halo? Ta turetere kabara ya ngano na ya ngima. Teke, teke. Kabothoni ucio ukue. Baria baiji ibaiji ati kabagara ya nkima na chapati icio iri mbere. Utirite nkima ya kavagara, ukauga nurite nkima. Chapati kuthongoma, a nkima nayo. Ndukene, ugetia mutu aki. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Itia kavagara. Iji ni Weru TV. Ibwega sana mutegeri wa Weru TV, niuntu bwa kugwatanira bwetu kiri mubango jwa Twaria Uma. Aria twaragia uma, uti urongo burio, na tugiconora nkoma. Na nkimenya ntuku ya narua turiariria mantu ja imbi gutuma wendo bwa mwekuru bwinainama kiri bwa mukuru. Haya, no mantu tukumenyerwa waja na Mama Digital, niuntu bwa kwithirwa i mantu aja maingi jaumbaga gutuma. Wakara ukionagia mwekuru o guku, ti to gitumi. Koso ndo bukenama. Kethira guku expecta agwitira suti uria agwitaira na tai na mbi na mbi na ugwe wengwa utiumwa nkoro ekuthithia u, itubuurirua niuntu twi antu ba nthiguru. Nyama ii cia mwiri ni mbuthu. Tutiumba ikwithirwa tukithithaniria buu. It's a two-way traffic. Na baria baingi bari take submission, bakami abuse. Untu mwekuru nabati ku submit, uka abuse buru, ukona nandi kabati, kinya ndethirwa ndina kari ome, kinya ndethirwa ndina ekuru bangi ome, mbati kwija kuku, ndaruma, ngetikwa, of which it is very wrong. Ageta nara guti urumwa. Ukethirwa wina. Ma'am, karibu sana. Asante sana, Purity. Nandi kwina twari tuthongi turia tuciarwa. Ii. Tuthongi sana. Na tuti mbaru. Aba, father. Turia twijite ntikwenda utwona kwa indi we. Twari turi o. Ii. Tuthongi sana. Ii. Turia tukwithirwa tugiciarwa na gukethirwa kwina umaramari. Na niuntu naugire, "Ui mwekuru ni nkumaka," nkauga giki. Kwou mwekuru no gukaria nja. Babangi ba starehe. Ti ugukarwa kana? No. Ii, gukaa mwekuru no gukaria nja. Babangi ba starehe, by the way, mwekuru o nja ri, niuntu ugwe mami wi mwekuru o nja kamiri. Atendete starehe. Mono. Eh? Mono itu. Indi na niu wonoki mami utendaa starehe mono. Starehe irire nthiguru. Wonoki buti kuuga ntikwenda starehe. Niuntu kwina balancing of body and spirit. Ii, ii. Niu? Yes. Okay, na indi ingenda inya mbere tutonya kiri mantu jau nkwendaa kuuga, amba waririe inya we mwekuru, agaitijira, akaka inya ka lipstick ja kau akite kenda inya mukuru akija. Menya thina imwe, mbona mwekuru nja, ena ntame, itu chandi, inya utimenyaa iwe. Kwou ukethirwa mwekuru na aja nja, kwi mukuru akwona akari funny. Athongoma aki bangi, ti kiri mukuru. And so aririe mwekuru atige kwonwa ato out. Bwega sana, Purity. Ii. Mbere ma mwekuru nawe tumwire nubati inya wengwa kwi keep clean. Nabo jairi, ti kumaanisha nguo ii nthongi wikaira aki o thaa iria umarite. Kinya uri nja, nubati kwithirwa utheri, na nubati kwithirwa kinya wikirite i nguo iria igupendesa mukuru. Kinya we wengwa nontu nandi, teketa ukwonera ome na aria, akwonera nja o aja. Kwou kiuga kiria wonaga, kiria wonete mbere ya kugura, nokio akwenda kwona nyomba kwawe. Ii. Nontu wethirwa utikara ja kiuga o kiria onaga, then aumara, umenye akona biuga bingi. Akabiona, nontu bieku bibingi tena. So nandi, keria kinya wengwa kwithongomia inya uria o nja tu. Isasawa inya ga ukurima. It doesn't mean murimi atiragia. Gutwika nandi o uria umire mundene, nou ugatonya itandene ukari. Hapana. Igita riu iriakurukirwe ni igita itu. Mantu jau jakurukirwe ni igita. Kwou nandi, ruuji rwiku ruringi mono. Amberi inya muro. Kina bata. Thamba, ugwe citherie, akatuguta tukwera. Bwega. Kiki. Mukuru oku inya wengwa akuruka nyomba akaigua uu kweri. Muntu okwa no uria. Muntu no uria. O uria ndona athongi ati nowe. Akona, yani kiuga kiria ndonaga, uthongi buria ndonaga, ari o kwao, muntu okwa atigwitijira. Kwou, atukuuga kinya ekuru inya twi, ituciumie. Guciumia, ti kumaanisha nontu mianka igwita gwitijire, hapana. Tuuji tuti ukuru. Tuuji itwa muntu wonthe, na ukuri, na umwithi. Thamba, ura tuguo twaku, thera, ikira tuguo twaku tutheri, ati mukuru eja akona uthongi uria. Ti gutwika nandi ugacioganagia matame u Purity akuuga. Ii, eja akare agwitikia kethia inya iugwe. Ii, Jumapili ukiumara wita kanisene, iria wikirite kaguo gakathongi inya utikumenyeka ukethia no uria akwene nyomba. Mwanka akwonera ome akauria, "Kira, nwe kana twe?" Tiwe. Niki? Nontu uria akwonaga nyomba ii, Nteto cia kurigania. Atiumba inya kweresa. Mbiro kuuma iguru mwanka. Buru. Nontu nukuruga. Nontu nukuruga. Nukuruga na iwe mukuru ukurugira akomba ubiria. Na ukamuretera una mambira o jau o tu. Na nyugunyugu. Ii. O uria umire munda. O uria umire munda. Kwira nti ng'ina ung'ania. Utitani inya nkonko. Eni ikumuntite inya utikwigua. Nandi nabu ri, inya bu akuru, tuuragieni kiuria. Yes. Na ti guturia na gutugondokera. Ari, uragia tu na ukiri. Itu ng'ina ung'ania. Thitha, thitha yona. Yeah. Ukwona? Ii. Inya umuthu, yani, warega kumwira umenye no waku. Na inya aturi baria bakwija bagutega. Ii. Umenye inya gwe mukuru iba ukuthaa. Mono. Nontu niki? Murume gwe utimwira nawe ikira nguo ciina ruko. Murekebishe, no waku. Mwende, akari o uria akari. Ugwe igwe ugatuma, yani, akara uria ugwe ukwenda. So, nontu bwa gitumi giki, itukare tuthongi, kenda kinya twingwa, akuru betu batikaigague bai odd one out. Nandi kwi mukuru atikumenya. Ii. Imbi basi, atikumenya buru. Ii. Imbi nire, mwekuru endete. Mwekuru nendete gwikua uti, mwekuru nendete kugurairwa nguo, nendete tu surprise. Inya kethira i bangiri kana i mine irei. Mwekuru nendaa menya, uni gintu mbiji, uti muntu ukura. Ndene ku ina kawari o karia mama. Kari o ndene. Utikana ti. Gatathira. Au yo nkwendaira. Utiumba ukana. Gatathira. Kinya ni wana uvure. Ii. Buri o ndene kwa. Ima. So, impendaa kwaa o mwana uriku? O uria. O uria. So, mukuru nabati kwithirwa akimenya imbi mwari wonthe etherwa akenda, kana mwekuru o imbi etherwa akenda, kenda atikeje kuthugania mbui akwona itiendaa gwikua saruni. Keke, mbui ichigwikua saruni, mama. O buthongi. Ichiguchukwa, ichikuthithua tumantu, na miromo eje ikomagara itu. So, imbi ongo mukuru akathithia, au yo nandi nkwenda kwigua mono. Nandi bwa mbere, Purity, bwa mbere, mukuru uju, ri bwaguranite urio, uti mantu atakuthithairia. Jonthe. Sawa sawa? Jonthe. Uti jo atakuthithairia. Lakini nandi nontu no kurire na nakwona tumbecece na aome. Nandi atina inya time ciaku, atikwa inya mbia cia gwita saruni. Ii. Atikugurira kinya kaguo. Na mbuga ugwe inya uri housewife no uri ngugine. Inya housewife i ngugi. Nukwigua? Ii. Nandi, kinya housewife ntirarega i ngugi. Ii. Nontu no withirwa ukirima irio biaku na ukagita atia. Abiethirwa nabio biethirwa biikiri wathone. Ndiriuga atiri, ii, uria uthuganagia housewife ti ngugi, no ngugi. I ngugi. Nontu aana bathatu winabo au. Ii. Wina, ukirwa nataka kunyonyesha, ndee ingi nubati kuruga, ii, nubati kutheria nyomba. No ngugi, kwou inya housewife nabati kwithirwa akiona gantu. Ni ma nandi irio nkuuga atiri, muntu uju mukuru uju waku iturimire, twina makunia, indi uti mpa rutha no mpendie inya no nkunia imwe kana ijiri. Mbona gakwa. Ii, no ndigurira kaguo, ti lazima wake lipstick. Nontu ti bonthe baifanie lipstick. Ti sawa sawa? Kwou indi nandi thamba na wake turuconi twaku tukwera. Nunkira bwega kasabuni kaeri. Ka mukuru akuruka nyomba igague keke. Nkwija environment inde ingi inthongi, ndauma naria mpumite kithakene kana nauma naria safarine ciakwa ngitite atia? Indi wagurite. Mpumite. Atiumitie, agura. Ii, itu. Ii. Nawe wi mwekuru, uga imbi ukwenda. Tiga ukira ndee, atimenya jonthe. Ii? Uga kiria ukwenda. Womba kwithwa bamwe inya batiuga. Batiuga itu ituthoni. Warega kuuga, atimenya. Kwou mwire, nkwenda ki na ki na ki. Kwou, ukanyia wendo nontu bwa kwithirwa i ugwe utirauga kiria ukwenda. Gwe nagwe mukuru nontu uri. Ii. Gwe nontu uri nwiji very well mukuru oku, mwekuru oku na ukunindi. Indi nagwe uti available. Ugwe waere very busy for your wife, ugwe utionoraga. Ii? Mwekuru oku ukwenda uma ara kana nate ukwenda? Ii? Nate nkwenda kuuga, ankwenda kuuga. Katiba no mwanka ithomwe. No mwanka, kethira nukwenda bukara bubwega na bukara mwekuru oku aikwenda. Ii? Na agwiritue i ugwe. Ii? Kwina ira twita nayo wife beating, kuringanga mwekuru oku, kinya akuthithia atia, surely, ririkana aki gauntu kamwe, niu number one yaku. Iri uthurire ki bangi bonthe. Itu na nukumiria wa muringa rwi rwaku itu uti umwigirue inya kiao. Eh? Wife beating, kana kuringa kwa mwekuru kwatuma wendo buria bunyie. Nontu surely, muntu wendete, kana muntu wendete, na atia umba kuumiria kumuringa inya na njara, kinya akathithia bung'ana. Eh? Kwou nandi kinya kuringa mwekuru waku. Ii? Womba utuma wendo buria buticoke aria bwari kuuma kiambiriria. Kwou antu arume batige kuringa aekuru bao. Kinya muntu athithitie atia, ui muntu grown up, mukarithie nthiguru, ndaugire marriage it is about communication. Kareni nthiguru methene bwaranirie. Muntu umunene no kwirwa na kanyua, na akaigua, nontu teka ari mbura matu. Murekebishe mpaara, nontu numwendete. Ikeja kwithirwa utamwendete, utimwita kwao, no umureta nja yenu. Kwou nontu is your love. Eh? Ugwe murekebishe, bwi methene bukari nthi. Akwire ithe ung'ania, umenye nontu ndirathithagia uri, ndirathithagia nontu no bwa bu na bu na bu. Ii? Umwire nani ng'ina ung'ania, umenye kuuma narua ndigutiga. Ii? Kenda bukomba kwenderea nja yenu na njira iria yagirite biu ri. Yes. Yes. Ai, mantu amega. Antu ibathithia jaria babati kuthithia. Jaria bathithagia bagitonya nyomba, ibenderee kujathithia. Yeah. Na ti wita uciikire wini ndakire nyomba, ungi akiuga, "Ini ndakire biugu nguku," yani ibwitire kwirana, kuuga nau ome, uria uthithagia na uria utithithagia. Kunikira kithunu giaku. Yes. Enda mwekuru oku na waga kwenda nkuruki. Kabisa. In fact, maandiko jariuga, "Mwekuru nendwe." Nendwe. Mwekuru na submit. Ii. Endi mukuru, endaga namwende. Nendage mukuru. Nikenda a submit kiri wendo buriku? Buria ukuuga Murungu atikumenya aiji mono. Atombe kwithirwa tukithiriria mubango uu, ingwitikia namo kwithirwa ugitaarwa i Mama Digital, aomba gukwira kiria kinyiagia wendo bwa mwekuru. Utikumuthikira, utiumwigua, wigagua bangi, ukamutiga au, akiaria, utienda ikwigua akiaria. Imbi akuuga nonsense. Useless. Mariitwa jatibui. Gutumira mariitwa jatibui, jengi mwekuru oku butibui. O nyama iria wajukirie, migune mwanka ithire. Riitwa mbitwa Purity Nguta, mwanka ntuku ya na iu ingi, tukoonana. Bye bye.